Whātalo whātu sa moai lau me leifua mai le ne aso. Ua whamalo le wholau, whamalo le ngalulue, whaiva matiute o whengai ai. O maia, se o tātou tāpua i le atua. Tātou I fo matalo. Le atua pa I ai. O le atua o le o le malosi malava. O mātou atu I lau fio, malo mātou loto nau nau I a te oe. Se ia fio maia, loa nganga pa ia e taito o lua, malau au au na whātau waa. A maise o le au whaalongolongo, ma le au mai moa mai le ne aso. Ina ia alu ma le mana lau upo le a fola ina. Tālo I lau fio fesoso ani mai. Paatasi mai oe ia te I mātou. Ono Yesu wala tuai la mātou talo. Amen. O le faitau ina o le afion pa ia le atua. Tusi filfilia mo I tātou I le ne aso. Ua maua mai lea I le whenga inga fōu. Tusi a Eperu o lona mata upu e walu. Lona whai upu mua mua. Se a whangata le se fulu ma le lua. Ai o whanga ina le whai upu e ono. Se a whangata le whai upu e walu. E whai mamatua o le ne aso. Whai tau ina le afion pa ia le atua. A o le nei, ua maua e ia le whai vai sili. E pei ona whai o ia ma pulu wanga o le whengainga e sili o le lei. O le ua wha mauina I mea na fola ina e sili o le lei. A wā ana sao o na le lei o le whengainga na mua mua. Po ua le sa ilia so na lua. A wā o tā ua e ia ua le sao le na mua mua. O na whetalai atu le o ia ia te ila atou. O lo whetalai mai le alii. Whaauta, e o mai o na aso o te osi ai se whenga fōu. Ma le a ingo I Saraelu, a toa ma le a ingo I Uta. Pamanuia mai le atua I whaitau ino la na whiong pa ia. Ma ia tu maua tupea lo na lava vi inga. Nei se ia o le whawawau, whaawawau lawa. Amen. O le manatu mo I tātou le nei aso. Ua whaapea mai. O Keriso, o le ositaulaga sili. O Keriso, o le ositaulaga sili. Christ has high priest. Christ has high priest. Ioe, o Yesu le ositaulaga sili. O le fesili, o le a le ositaulaga. O le ositaulaga, o le tangata ua whaauina e avea ma au auna le atua, po o le suiwa aia lea o le atua I le lalulangi. Ia tonu ma whaamaoni o na tiu te whai. O le tangata ua iai le tō whaamanino, mai le anganga o le atua. E whaamaoni. E le whaalongolongo ti ngā. E alofa I so se tasi. E anga lele atu. E tu fatu. Ana mea mo e lo fia maua le fesosoani. E fetau sia e me fealo lo fai. O winga ia o tangata e fai ma o si taulanga. Ai peitai. O le o si taulanga sili na ia fai a mea sili mo le atua. O Yesu lea. Na ia au mai e whai ma o si taulanga mo I tātou. E tu sai ma o putu o le whai o taia. A mata mai le ngaluenga wha o si taulanga. I le awhianga o tangata e Eperu. Ma lo lato whaasa o loto mai e kopito e ala I lima o le peo feta o Mose. Le whenga inga le atua malona nuo I Saraelu. A toa ma a inga umo I Uta. Na ia tuuina I ai le tula fono I o lato ma fau. Ia lato I loa le alofa o le atua. Ua osi ai le lato whenga inga I o I le whamawau. Le alofa lea whao si taulanga sili. E le muta. E le uma. O loo mai le atua I a Mose.
e to atele o ositaulaga. Ai le mawhai o na tū mau I lātou o na o le oti. Ai peitai, o le ositaulaga sili e tū mau e whaavavau. O le mea lea ua iai a te ia le whaiva o le ositaulaga e tū mau pea. E pa ia, e le ai sona leanga, e le pōnā, e tau mamao ma leanga sala, e sili foi o ia I lunga I le langa. Le ositaulaga na ia maliu ti ngā I lunga le sātauro, ina ia tongi ola oe maa. Lea e manino lava I le whea ngainga e o lava I le whaavavau. Se alo whai nā tele. O se whe au tā ua ma o se wha manatu mo I tātou uma. I le nei aso. To a tele o se taulanga I popoto ma mau losi. Ai le atua lo lātou ngā luenga. Le mea lea o tā ua ai Keriso o le osi taulanga sili. Samo ai. O Keriso Yesu o lo wala lea e tasi le atua. O le upu o le utino tangata le atua. Mo le whaatala le ina o le lalolangi. O le ola ua whai ma o tongi ola. O lo o tātou sapi ma tātou ola I le tala le lei o le whenga fou. O Yesu Keriso lea. O ia o le ositaulaga sili. Na o fofua mai lona soifua, e whai ma taulanga sili. O le fesili, o usoe, o ma whai o na tātou whaatusa lo o langa lotu, I lo o langa talitonu. Whape whea o na whapele ina lo o langa, o aso nei, I le taulanga sili na o sia Yesu. O le tali, wa ai tutoa. Wa ai sao I le li. E maua ai le tali o tātou whaafitauli. Aua ne ingalo o na tātou whaafitai pea, ma whaafitai pea. I le taulanga sili, na ofo mai ai e le atua lo na alo pele e toa tasi. E le tau mate le nei vai tau o tātou iai. Le vai tau o le Kerisimasi, o na o mea whaafia o le a tātou sauni atu iai. Ia aua ne ngalo la tātou savalinga mai le amatanga o le nei tausanga. Le nei o tātou tū lata I vai taimio o le Kerisimasi. Le tātou whaafetai I foi le atua, o na lona ngalelei e tātou lana whanau. Ia manu te le ina whaiva ma tiu te le nei aso, I le angalelei mai o le atua. O le a tātou whai ui le tatau. Le atua pa I ai. O le atua oe mai le vavau se iau o I le whavavau. E la ngona lo mātou whaafetai ifo I lau fio. O na loanga le lei ma loa lofai a te I mātou. I le taitai o na lanu la mātou whaafetai. I loa lofai a te I mātou. Le atua sisili e se whaafetai o lo manuia sa moa Atua. A mata mai lava, iao sina, se ia o lava I se o pito I titi, o se o mātou atu nui. Whaafetai o lo manuia taitai o e kalesia taitasi, lo manuia taitai o lo whainga maa lo, ai maise se o mātou atu nui o Atua. Langona I pea lo mātou loto whaafetai I lau pio tama. Awa lau fia wa e whaia pea me sili mo I mātou. Whaafetai mo le whiau le nei aso. Mātou langona ina I pea lo mātou loto whaafetai I lau fio. O na loto langa sili na e o foina mai. Ina ia tongi ola ai mātou lau whanau. Whaafetai lo anga lelei, whai pea I le aso me aso. Whaafetai mo lo ngā pa ia e taitolua ina pea I mātou, I mea uma mātou te whai. O mātou whaafetai ta mā, no loa le pelo Yesu Keriso sa e ta pena whawhawhine tō anga. Ina ia mātou mawai leo le whaunga.
Pangale le li ie. Elangona lava lo mātou ola whatauwa. Ai maise o lo mātou lava ni tangata wa se lau sile pampaia. Mātou te tau lo suafa te leo taimi. Pangale ata maa wa mātou le sa vavali. Yo mātou upu. Mātou te tau te talai. O mātou te talo i lau fio se alofa. Wha ngalo i mātou le whanau masai. Loa mai sila fio mātou se te ito tasi tama. Se e lofa. Wha ngalo mai i mātou. A rea te tupa ia o Yesu Keriso na maliuti nga i lunga le sātau. Ina ia mama ngalo ai i mātou le whanau. Neli ilo mātou te mātou talo i lau fio. Se e whamanuia se o mātou atunu o Samoa. Pea lava o iei se Samoa i lina i tūla. Mātou te talo i lau fio ia iai lo wangalilei a te lātou. Mātou talo i lau fio whamanuia i o lau wau e kālesia ta i tasi. Ta i lo whenga mālo Samoa. Ai maise o mātou a inga ta i tōtasi. Ia iai lo wangalilei a te lātou. Mātou talo i lau fio ta mā. Mātou manatua nisi o mātou a inga o whengai mi whaanonoanga i le nei vai taimi. Onon malanga le maliu maleoti. O mātou langona pea lo mātou loto. Vi i pea i lau fio. A wawa e a mia to atasi e tu i mātou i to te. Mātou talo i lau fio. Whamanuia i o mātou mātua. Pula la ngoto lo lātou soifua. Ia mau pea le mālosi. Tino mā whau sili le angana. Pata si mai lau fio whaiva ma pe au le nge aso. Ai maise o whanau pea ngai ma whasi si unga o haluenga whale o onga. O nisi foi o whea ngai ma tuanga le nge vaitai. Tau si mai ai lau whaamalo longa. Pui malavea ai lo lātou. Mātou tau tama i lau fio. Amanuia i lau ala atau tiri lima. Mawhai ana whaalau tele atu lau Upu Fou i le ni aso ai maise. A mātou savalinga i le ni tau sa. Amanuia i le pūlenga ma le au whainga luenga. Ma o pea lo lātou maalos. Poto ma le ata mai. Pai ai ma whaatino ina whi au tiu te wai walawina i ai lātou. Talo i lau fio whamanuia mātou a inga o sa lau tiu fio le neila luani. Ia iai le mana. Ata si mai oe ia te i mātou ta mā. Ina ia i umale manuia le nei aso. Whaafo i ato i pia le vi inga i lau fio. Ono Yesu wa wala tu ai la mātou te talo. Amen.